Welcome to Tsukuba International Christian Assembly's podcast, Touching Tsukuba, Changing the World. Does anyone like pranks? いたずらが好きな人。 Okay, Thomas, what's your favorite prank? 一番好きないたずらは。The whoopee cushion, probably the one up there. Ah, the whoopee cushion. Who else likes the whoopee cushion? Of course, Emma loves the whoopee cushion. What else? Is there anyone else who likes pranks? いたずらが好きな人他にいますか？本当に？ Have you ever pulled a prank on someone? 誰かいたずらしたことある人？ No? Okay, I that was my childhood. それが彼です。いたずらイコール彼です。 So on that note, I need a kid volunteer. 一人子供前に来てください。 Oh, let's see. How about you? Come on up here. Everyone give me a hand clap. さあ拍手してください。 All right. So tell us your name. 名前は？Luke. Okay. Luke. So Luke, do you like to pull pranks on people? いたずら好き？ Yes. Yes. The parents say yes. ご両親がうんって言ってます。 Okay. So can I have you take a seat right there? さあここに座って。 There's a whoopee cushion under there. It deflated right before service, so the prank didn't really work. So we tried. Anyway, thank you. Everyone give him a hand clap. この中にこれあったんですけど。Yeah, we were trying to play a prank on him. Sometimes they just go wrong. そう始まる直後に使えなくなっちゃった。 Pranks can be fun, right? いたずらって楽しいですよね。 But sometimes they can get downright mean. だけど時々いたずらって本当に嫌です。 Can I have you say, Meanie? さあみんなミニーって言ってください。これアメリカで嫌な人って意味です。 How many of you have heard your kids say this? 自分の子供がそういったことを聞いてますか？もう嫌なやつとか。 Anybody? Okay. Who's willing to admit it? How many of you said it? 言ったことがある人。 You just said it! Don't lie! 今言ったじゃない。 It happens all the time. But what do you do when people are just mean to you? だけどこれはいろいろあるんですけど、あなたに対して嫌なことをした人がいればどうするんですか？ What did we learn last week? お友達は先週何習いましたか？ Shout it out. What did we learn last week? 先週のメッセージ。チョコレートあるよ。先週のメッセージ何話しました？ Anybody? Agape love. All right. Give her a piece of candy. We'll give her a hand clap. Oh, no hand clap? Come on. All right. We learned that we should love God with everything. And what was the second thing? 私たちのすべてを持って神を愛せよ。二つ目は Anybody? 先週いた人。 Well, if you weren't here or you just forgot, we're to love our neighbor as ourselves. 忘れてはいけないんですけど、隣人を愛せよということです。 And who is our neighbor? 私たちの隣人は誰ですか？ Everyone! みんな。 Give her a piece of candy. But how are you supposed to love people who are just downright mean to you? だけどあなたにとってただの嫌なやつをどう愛するべきか。 Meanie! 嫌なやつ。 Meanie! 嫌なやつ。They are still sleeping, I think. Apparently. Let's try it again. もう一回返事してください。 Try it again. Meanie! 嫌なやつ、ミニーって言ってください。 Oh my gosh. Okay. So I need two more volunteers. One boy and one girl. ボランティアしてです。一人女の子と一人男の子。 Okay, so let's see. Let's get you. Everyone give him a hand clap. Easy. Come right here for me. And Emma, can you come on up? Everyone give her a hand clap. Awesome. So you're going to help me with a skit. ちょっとちっちゃい劇やりたいと思います。 Can you do that? Is that okay? Yeah? Okay, awesome. So, you're Johnny. Your name is Johnny. 彼の名前はジョニーです。And you're Susie. で、彼女はスージーです。
And one more thing. I want you to act out everything I say in the skit. 彼が言うことを全部やってくださいね。 So if I say, jump up and down, what do you do? When he says jump up and down, jump. Jump! Jump! I gotta see you jump. Jump! There we That's go. exciting. Give him a hand clap. Get it? 拍手してください。 Awesome. All right. So Johnny, here's your toy. Ooh. Try it. Give it a try. Pull it back. Wow. Yeah, she stepped away. 離れちゃった。 Now Johnny wants to get back at Susie because she stole his toy. Take the toy. Take the toy. He gives it away. ジョニーはスージーがおもちゃを盗んだから仕返しがしたいと思ってます。 Johnny, give me a really upset face. ジョニー、怒ってました。 Get a picture of that. That's great. Okay, so Johnny says, Mom, she stole my toy! Say, Mom, she stole my toy. Oh, dear. おお母さん、母さんお母さん、おもちゃ取ったって言って取りに行っちゃった。 And their mom comes and helps and makes Susie apologize and give the toy back. And で、お then 母さん泣きで、謝りなさいって。 Sorry, here we 日 go. 本人がごめんなさいっていう時に。 But Susie doesn't like that, or should I say, Johnny doesn't like that. だけど、スージーはそれが嫌なのです。謝るのが嫌なのです。 So Susie starts trying to annoy Johnny by saying stuff like, I'm not touching you! そしたらスージーはジョニーにいたずらをしだします。触ってない、触ってないって。 Not touching you! So, like this. Like, You're not acting it out! Act it out! Emma, like this, like this. There we go. There we go. Everyone help her, help her. I'm not touching you! To your neighbor, to your neighbor, to your Like neighbor. this, like this. There we go. Okay, stay like that. She even hides his stuff. そう、彼女は彼のことを、物を隠したりとかもします。 Why you gotta be so mean, Susie? どうしていたずらするの？ Everyone say Meanie! ミニーって言ってください。 See, that's better. Johnny also responds by saying, You're Meanie! ジョニーもそう同じことを言います。そっちの方が嫌なやつ。 Let me hear you. And then proceeds to plot his revenge, pulling off a maniacal evil genius laugh in the process. そして彼は、復讐を企てます。 Let me hear your maniacal laugh. Here, let me hear that. かわいい。 Then on purpose, Johnny walks up to Susie. Johnny walks up to Susie. And bumps into her on purpose! Bump into her. それわざとぶつ Or かりま starts. す。 She responds with, Hey, watch where you're going! Mom, he hit で me! 彼女はまたお母さんぶつかってきたって文句言います。 Can you hear you? She says it very quietly. いや、すごく静かな子なので。 And it just goes on and on and on and on. これはいつまでも続きます。 And Johnny or Susie might just say, I hate you in the process. これを思ってる時にジョニーとスージーはお互いにあんたができるって言っちゃうかもしれません。 So in this story, Johnny and Susie are siblings. So this こ happens. の話の中でジョニーとスージーは兄弟です。なのでこれは起こります。 Siblings fight and they say dumb things to each other sometimes. 兄弟っていうのはいつも喧嘩します。そしてお互いに嫌なことを言っちゃいます。 But they still love each だ other. けどそれでもお互いを愛しているのです。 They'll eventually hug each other and forgive each other. さあ、いつかは喧嘩が終わってお互いハグしてお互いを許すのです。 Guys, you're supposed to be acting this out. You're supposed to be hugging each other and forgiving each other. Can you hug him? No? What? Oh. Okay, who will give him a hug? Come on, anybody. Give Anybody. me a hug, give me a hug. No? Oh. Oh. ハグが嫌いな2人です。 Please give our volunteers a hand thanks so much. clap as they make their way back to their seats. Thank you so much. ありがとうございます。So
So this brings me to our text today, Luke 6. それ今日の聖書の箇所につながります。In this text, Jesus says, "But I say to you who hear, love your enemies, do good to those who hate you." しかし、これはルカイの福音書6章、27節28節ですね。しかし聞いているあなた方に言う、敵を愛し憎む者に親切にせよ。Bless those who curse you, pray for those who mistreat you. 呪う者を祝福し、恥ずかしめる者のために祈れ。What this verse is talking about is not a sibling squabble. この聖書の箇所が言っているのは、これはなる教会の、兄弟の喧嘩のことではありません。It is in fact talking about someone who you really despise. これはあなたが本当に嫌っている相手のことを言っています。This is someone who is openly hostile toward you. これはあなたに対して本当に嫌なことをする相手のことです。It is someone who has a personal hatred for you and is bent on causing you harm. これはあなたのことを心の底から憎んでいて、あなたを傷つけようとする人のことを話しています。You do not like them and they do not like you. 彼らはあなたが嫌いで、あなたも彼らが嫌いです。These people are bullies. この人たちは人生のいじめっ子です。They try to make your life だ miserable. からあなたの人生をめちゃくちゃにしようとするのです。It's kind of like the animals in this video. このビデオの動物たちのことです。My cat does that. Oh my goodness. So mean, right? 本当に嫌なやつらですよね。 Everyone's like, Meanie! You're getting better, yeah. That's good. In all seriousness, though, Jesus calls us to love with God's love. 少し本気で言うと、これはイエス様は私たちを神の愛で愛せよと言っています。We're supposed to love the person who has a personal hatred for us and is bent on causing us harm. そう、私たちを個人的に憎んでいて、私たちを傷つけようとする相手を愛せよと言っているのです。We are to love our enemies. Say love our enemies. 私たちの敵を愛しなければならないのです。Or in other words, we are called to love the meanies around us. そう、つまり私たちの周りにいるいじめっ子を愛しなければならないのです。We are called to love the bullies in our lives. 私たちの人生にいるいじめっ子を愛せなければならないのです。How difficult is that? 本当に難しいですよね。How are we supposed to love the meanies and the bullies or the enemies in our lives? 私たちの人生にいるいじめっ子、嫌なやつら、私たちの敵をどう愛すべきか。Well, for one, according to this passage we read, we should do good to those who hate us. さっきの聖書の箇所によれば、私たちは私たちに嫌なことをする相手にいいことをしなさいと言っています。It's kind of like this. Can I get a couple more volunteers? It doesn't have to be kids. もう一度ボランティアお願いできますか。子供たちじゃなくても大丈夫です。 Anybody willing to volunteer? 誰か Anybody. I'm just gonna start picking people out. じゃあちょっと選ぶからね。Ina, would you be okay? Everyone give her a hand clap and she makes her go. And Ricky, it's your last time. Did you see that? He's laughing and he's like, oh, she got it. 選ばれたって言われた時に選ばれました。See, that's what happens when you laugh at other people. That's great. I love that.
Okay, so I've got an air shooter. Have you ever used one of these? これ使ったことある So do you know how to use it? That's it. Yeah, there you go. So try it. You're gonna shoot her with it. So you hold it right here. Good. And then, did you feel that? Okay. Get closer. Okay. All right, and I've got a Nerf gun for you. So, what you're gonna do is you get to shoot each other. Are you excited? さあ、あなたはお互いを撃つことができます。 Your friends So this picking happens up all the the time. wrong. Remember, これいつもやってます、友達なんで。 this is about loving your enemies. これは敵を愛しようっていうことですね。とりあえず今は敵。You guys are enemies right now, okay? Now imagine with me that every time they shoot this air shooter and Nerf gun, でちょっと想像してみてください。これらを撃つときは、 they're actually shooting out hateful words and bullying each other. この中から出てきてるのはこういうのじゃなくて、本当は嫌な言葉だとか、そのいじめです。 Everyone say Meanie! Meanie. Alright. You look too excited. ちょっとすごい楽しそうにしてるんですけど、ちょっと危ない。So remember, you've got to get in close. You've got to get in close together. Yeah, there you go. So it's kind of like if Ricky shot Ina with this air shooter. Go ahead, shoot her. No, you don't get to shoot yet. I see that. Hold on. Now, normally when someone does something hateful towards you, the immediate response is to shoot right back. Now you can shoot him. それつまり普通は何か撃たれた時は打ち返すのが普通ですよね。Have you worked in Nerf gun before? 撃ったことある Alright, try. Oh, there we go. He said, I wasn't ready. So she would shoot back, but Jesus is saying something different, isn't he? だけど普通は打ち返すんですけど、イエスはそれの逆のことを言っています。Jesus is saying that when someone is hateful toward you, you should love them by doing good for them. イエスが言っているのは、誰かが私たちを撃った時には彼らに対していいことをしなさいと言っているのです。So, Ina shoots Ricky. You get to shoot him again. Go ahead. and instead of shooting back, だけどこの時リキは打ち返すのではなくて、 Ricky gives her a chocolate. リキは彼女にチョコレートをあげるのです。Okay, so Jesus also says to bless them if they curse イエス you. がもう一度言っているのは、誰かがあなた、呪う時は祝福しなさいって言ってます。So Ricky says, You stink, Ina! You go ahead. You stink. Say. Say it. You stink, Ina. Yeah, you stink. That came out too naturally. And Ina responds, You're awesome, Ricky! You're awesome, Ricky. そう、嫌なやつ、あなたはいいやつ。ってこう答える。Alright, everyone give my volunteers a hand. Ricky. Yeah. You know. Yeah. Awesome. Alright. So, when people are hateful towards us, we are called to do good to them. 私たちね、誰かが嫌なことをするときは彼らにいいことをしなければならないのです。Jesus also says that if you love only those that love you, what's different about that? とイエスが言っているのは、あなたを愛する人だけを愛するときは、するのは何が特別なのか。Everyone does that, right? みんなそれをしています。It's easy to love someone who loves you. あなたを愛している人を愛するのは簡単なのです。But it's difficult to love someone who hates you. あなたを嫌っている人を愛するのが難しいのです。But Jesus calls us to it. だけどイエスは私たちにそれをしなさいと言っているのです。Now, Jesus not only said this, he lived it out. イエスはそれを言ったのだけではなく、彼はそれを行動に移したのです。We talked about it last week. これは先週話しました。Remember, Jesus gave up his life for his enemies. イエスは彼の敵のために人生を捧げたのです。He did this so that they might have eternal life. そう彼らが、永遠の命を手に入れるためにイエスはそれをしたのです。We are enemies of God because of sin. Do you remember this from last week? 私たちは罪のせいで神の敵となりました。
Sin is not doing what God says to do. 罪を犯すというのは神が私たちしなさいと言っていることをしないとの同じです。Sin causes shame. 罪は恥ずかしめをもたらします。And the only way to get rid of the shame of sin is to know God. 罪の恥ずかしめから自由になる唯一の方法は神を知ることです。And the only way of knowing God is through Jesus. 神を知る唯一の方法はイエスを知ることなのです。While we were yet enemies of God, Jesus gave up his life for us. 私たちがまだ、神の敵であった時にイエスは彼の命を捧げました。So in the same manner as Jesus gave up his life for his enemies, we must give up our lives for our enemies. イエスがしたのと同じように私たちは私たちの敵のために命を捧げなければならないのです。We must love our enemies. 私たちの敵を愛しなければならないのです。So kids, what do you do when someone says something mean to you? 子供たち、あなたに誰かが嫌なことを言うときどうしなければならない？ Anyone? どうすべき？ What do you have to do? Okay, the adults? What do you do, adults? Help us out. Love them. Respond by doing something good for them. 彼らを愛する、彼らにいいことをするなのです。We must love the bully or the meanies, as we said. We must love them. 私たちの人生にいるいじめっ子、そして嫌な奴らを愛しなければならないのです。Okay, one last time, everyone say, 一応最後に、ミニ。And as the next part of this verse says, we must pray for those who mistreat us. そしてこの聖書の箇所に最後に言っているように、私たちを、呪う人たちを救う彼のために祈らなければならないのです。You know, there's something about praying for those who mistreat us that changes our perspective. 私たちに嫌なことをする相手のために祈るというのは何か特別なことです。It changes our heart and makes it easier to love our enemies. 私たちの心の何かが変化して私たちの敵を愛しやすくなるのです。It also brings us back to the source of love, God. そして神の源である、愛の源である神のもとに私たちを連れていくのです。And as we learned last week, God is love. そして先週習ったように神は愛なのです。God is love. God is love. 神は愛なのです。In order to love our enemies, we have to have the source of love, which is God. 私たちの敵を愛するには、愛の源である神が必要なのです。We have to rely on God's strength. 神の力に頼らなければならないのです。We are to truly love our enemies. We have to continually remind ourselves of the sacrifices Jesus made for us. そして私たちは常に敵を愛しなければならないのです。私たちのためにイエスが行った犠牲を思い出さなければならないのです。While we were enemies of God, Jesus loved us enough to give up his life. 私たちがまだ神の敵であった時にイエスは私たちを愛するあまり私たちのために命を捧げたのです。All this so we can get rid of the shame of sin and be in right relationship with him. それは私たちが罪の恥ずかしめを、から自由になり、そして私たち、が永遠の命を手に入れるためなのです。And as a result, we, with God's help, have the ability to love our enemies. そしてその結果として私たちは、その結果として私たちは、神様の愛によって私たちの敵を愛することができるのです。We have the ability to do good to those who hate us. 私たちに嫌なことをする、人を愛することができるのです。To bless those who curse us. 私たちを呪う者を祝福してすることもできます。And to pray for those who mistreat us. そして私たちに嫌なことをする、人のために祈ることができるのです。Are you harboring bitterness in your heart towards someone that has hurt you? あなたを傷つけた人に対して今心の中に嫌悪を持っていますか？ Are you letting hate build up inside of you? あなたの心の中の嫌悪をそのまま育ててないですか？ Are you loving the bullies in your life? あなたの人生の一年子を嫌っていますか？愛していますか？ Or are you hating them? そう嫌っていますか？ Scripture says that you cannot
hate someone and love God at the same time. 聖書によればあなたは神を愛してそしてあなたの敵を嫌うっていうことを同時にすることはできません。 If you have hate in your heart towards someone, whoever that might be, I challenge you to ask God for forgiveness. あなたは誰かにそれが誰であってもあなたは誰かに嫌っていますか？そうすればあなたは、神様の許しを求めてください。 And then start making steps to do good to that person. そしてその人にいいことをするようにステップを踏んでください。 And pray for them every day. 彼らのために毎日祈ってください。 No matter how difficult it is, force yourself to love your enemies. そしてどんなに難しくてもあなたの敵を愛するように頑張ってみてください。 Keep asking God for His strength and His help so that you can truly walk in His love. 神の力を求めてください。そして彼と共に歩むように頑張ってみてください。 And eventually God will change your heart. そしてその日から神はあなたの心を変えるのです。 Now, as I have everyone stand, everyone ぜひ stand. 立ってください。 Now, if you don't know God, who is the source of love, 愛の源である神を知らなければ there's no way you're going to be able to love your enemies. あなたの敵を愛することができません。 So, if you do not know God, we want to encourage you to talk with one of us, Thomas or myself or one of our leaders after service about knowing the God who gave us what we did not deserve. それは私たちが、私たちにこれをくれた愛をくれた神を知りたければ礼拝の後に役に立つ誰かに話しかけてみてください。 Worship team, お願いします。